oleme jõudnud nendest põhiredigeerimise töövahenditest viimase töövahendini, milleks on testid, quizzing. Camtasia Studio võimaldab tõepoolest lisada ka näiteks video lõppu või miks mitte ka algusesse lihtsaid teste selleks, et kontrollida kuulaja vaataja tähelepanu ja kas ta sai ka õigesti aru siis mingist teemast. Esimene asi, ma valin välja aja hetke, kus ma seda testi soovin näidata, seejärel klikin nupul quizzing. Mul on võimalik lisada küsimustik või siis küsitlus. Antud juhul ma võtan küsimustiku või testi siis, klikin nupul add quiz, panen sellele nimetuse, näiteks test, saan valida, mis mul näidatakse testi alamvalikuid, saan määrata, kas õigete ja valede vastuste arvu summeeritakse, no näiteks see on oluline siis, kui ma kasutan Camtasia Studiost video eksportimist Scorm paketina, saan määrata, mida näidatakse õigesti valitud vastuse korral, panen lihtsalt siin eesti keeles õige hüüumärk. Kui valesti vastati, mida näidatakse siis, mina kasutan siin vale hüüumärk. Juhul kui vastati valesti, siis on mul võimalik vaata ja suunata tagasi mingisugusesse varasemasse ajahetke, pannes siis siit vastavad minutid, sekundid, või võimaldada tal jätkata testi sooritamisega või siis, kui oli see viimane küsimus, siis lihtsalt lõpuslaidi suunata. Ja seejärel juba okei. Okay. Kui on antud sellele testile nimetus, siis ma saan hakata lisama siia alamküsimusi. Need alamküsimused võivad olla kolme liiki. On siis mitme vastuse vahel valik, multiple choice, on fill in the blank, mingi lüngatäitmine või siis küsin lihtsalt mingit lühikest vastust. Seda siis ei ole võimalik hinnata. Nii et panen multiple choice kõigepealt, okei. Okay. Seejärel saan kirjutada küsimuse nimetuse ja seejärel saan panna siia valikvastused. Panen teise veel ka ja saan valida nüüd, milline neist õige on. Nii et vastavalt siis linnukesega. Korraga saan antud juhul valida või määrata, et ainult üks konkreetne vastus on õige. Saan omakorda klikkida siin Appearance and Feedback, ehk siis mul on võimalus erinevatel küsimustel kasutada erinevat kujundust. Antud juhul ma seda teha ei taha, panen cancel. Ja saan klikkida ka Preview nuppu peal, mis järel avatakse meil veebibrauseris selle küsimuse eelvaade. Nii et antud juhul ma trükkisin, kuidas nimetatakse küsimuse töövahendit. Õige vastus on quizzing, on submit ja näetakse mul siis seda kirjat, mida ma lisasin, et tõepoolest õige, done. Et see on eelvaate aken, mis moodi seda küsimust või ka kirjavigu saan lihtsalt kontrollida, et tõepoolest olen õigesti märkinud ja valinud. Ja saan jätkata niivisi küsimuste lisamist, add question, või kui siis soovin küsimuste lisamist lõpetada, lähen return to manager. Seejärel saan siit küsimuse koostamise töövahendist väljuda, no näiteks selle klippini või mõne muu töövahendi peal klikkides või lihtsalt siis liikudes siin ajateljel mõnda teise punkti. Mulle näidatakse jällegi uut rada, quiz rada, mis siis viitab sellele, et mul on videos ka mingi test. Nüüd eelvaate aknas, kui ma seda video siin käivitan. Antud juhul siis ma soovin seda videot eelvaadata ja salvestada, seetõttu klikki. Seda testi akend mul ei kuvata, kuna see on seotud nüüd rangelt flashi formaadiga ja see lisatakse hiljem sinna. Nii et konverteeritud video juures on võimalik seda testi siis näha. Selleks oli ka siis see võimalus, et preview, et kas ain kontrollida.